Tabukhe interview ronani bagui phailai nainadi kaifan phaigo emne khe borok haifan ang khe to riya ang to buni logi phaiman chedo ko na harnadi yani background no phuno bainai ai ko edinagar police line hin sijak do sini Agartala West Tripura ni emo thana ta emon khoja pura area korma asge area toru sung pura phanya pura hain lama koroi tongsu pura ase area toru kata ke masapan sawai be borok tabuk sok bai bai khai ko man basalai sa interview sungnani bagui tam phani sido interview oba ko aske borok bang o wan sarok mang bukung kolok sinti ber sarok ke gerui ko nasi nani bukung kolok mama nar pura bukung kolok mama emon ke bukung kolok ke sakiri no hamjago haibon sim borok lo susing sujagin bas mayang ke ba wan sarok mang kisman ko nani pura wan sarok mang si sim borok pura gerui nikanarok karo o logo exam phina ke yojar phadita semiya bob shot oro dar phino ko bang interview suna ba line ba salai jak langsung ta ada katabung kang tipin chanan bagi phaikai ko hai bun logi thangni bora hai su tipin chai tongon ba hediba mayo khim marblei pura deher kluiba mar thaka mayo khimun katabu browni candy gono phaijak tai ko mai chanan bagai hai tipin chana bagai amsungno tata bye bye kolomka।